Hee chɛla baa pu dibili la lan tuhima soli. Dagu biɛɣu lan tuhima dabiɛɣu. Ɛɛn baa yoli tuhima soli. Oi! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kpari dɔɣu man ka a yɛri maa. Kpari dɔɣu. Nyini ka bɔ nya. Ka a nyɛ jaŋa. Ka a nyɛ jaŋa. Man jaŋ so kparili. Ka a ba a daŋ zaa nyɛ jaŋa. A daŋ zaa jɛnsi nyɛ ya. Shɛja nya. Nyini a nyɛ mani. Mani. Man ka a tura. A nyɛ mani kpaaro. N po n ba n yaa yaɣi ni n chaŋ Ankara bom ma n ti kuna ka bi ʒi binshɛɣu kuna. A pala ninvuɣu n yaa yaɣili. Ŋun ni tooi tun mani wuma n ti bi ti yɛri n daŋ. A ku tooi tun daŋ. Ka tu baŋ. A ni tooi tun daŋ. N bia abila Alhaji abila chairman ka a lee tuni ŋɔ bee n bia afa baasha ka a tuma. A maŋmaŋa n ti tabili a daŋ zaa. N daŋ maa yaa bi puuni ŋuni bee n ba pili bihi Aluta boys ban ʒi kpɛ ban ka a tuma. Bee nyini n ti tabili a daŋ zaa. Bee nyin ka n daha ni ŋɔ ka a tu ŋɔ. Yɛlim ma. Bɛ zaa. N bɔri ni bɛ Bɛ zaa ka ŋuni ka n zɔra. A bi zɔri ka n daha nima. Yi zaa a mini a daŋ zaa ŋuni ka n zɔra. A bi zɔri ka n daha. Ŋuni ka n zɔra. A bi zɔri ka n daha. Man yɛla mi a. A nya a yi kpɛhiri ma nini. A yi kpɛhiri ma nini. Ni waha ka a baŋ ni n nyɛ ninvuɣu. Nyini. La ilaha illa. Ti nya ninkura maa ti sola taba. Ti nya ninkura maa ti sola taba. An chaŋ Ankara bom ma bɔ a ʒini kuna. Bɔ ka a ʒini kuna. N ŋɔya bɔ n chɛ ka a bara a beri gbuli kɔra. Ka a ti yiɣisina ko yiŋɔ ka di bi nani, ka a ku tooi chaŋ gbuli nti ku, ka chaŋ a jura polo, ka ti lahi n ku lahi tooi lab a jura Ka n yɛli a, ʒiri ka ŋma. M bɔri ni a yɛla, n ŋɔ n-chɛ, n ŋɔ n-tahi li. Ka n daa ko ka di bi niŋ bɛ. Ihi, ka a daa bi N ko daa ka bi bahili la kulim. Ka kulim. Jɛ n daa bi bahili la kulim. Timsuɣilo, ka kulim. Ka kulim. Naŋgban, naŋgban zu, zu, eh, naŋgban pu kara ŋɔ lana. Ka kulim. Nyɛ kari ŋɔ lana. A daa chaŋ mi nti ko Yɛ nyɛ kari ŋɔ lana. Wuma, wuma. Naawuni di chɛ ka n dima. Di chɛ ka n dima. A kpɛhi ma nini yuui pam. A kpɛhi ma nini yuui pam. Ka a nini ŋɔri so n-nyɛ ma. Ka a ŋɔri so n-nyɛ ma. Bahi yoli ŋɔ. A nyina ŋɔ ka a zaŋ dim ma. Ma wahi n-chɛ ma maa. A nyina ŋɔ. Ka a gba nyee ŋɔ ka a yi zaŋ li kpa ma. Ka loori paipu nim bala. Dan duru a kpɛhiri ma nini. M pa n kpɛhiri so nini je ŋɔ. Bahi yoli ŋɔ. Ka n chani n chani ka a ti tuuma dagu biɛɣu shɛli a ni tuuma ŋɔ. A kpee n-nyɛ ma. A kpee n-nyɛ maa. A tumo bi lan zahiri ma ti paagi a ni zaŋ naŋgban shɛli nyu dam n-yɛli a dam ŋɔ maa niŋ ma ka n ku na tooi zaŋ nɛma ŋɔ puhi chiŋ ŋɔ, di ko n-tɛhiri ma. Bɛ nyin gɔbimi ŋɔ lana, a nyina suui ka di yɛn Ŋun nyɛ barika bɔntua. N ti a nyee maa ka n ku Ŋun nyɛ barika bɔntua. Ŋun nyin fiisi be ka Ŋun zuɣu barika taba tɔli. Kpe to gaŋ ŋɔ lana. Ŋun puli suhuri ka kambɔŋ. A ta ka nyɛ a Ŋun pahi puli suhuri ka kambɔŋ. Kambɔŋ dini. Ka nyini bahiri n yiŋ mɔnti. A ni daa vaai no gama, a nya ka a bɔri ni n yɛli li. Shɛja bin kpiɔŋ. Oo, ka nyini ni daa chaŋ Ankara nti zu ka bɛ kara bahina n-yɛl a li. Din ka n zu, a ni daa yɛn bo a paɣa nyaaŋa ŋɔ lana, a ni daa chaŋ ti paŋ chinchina ka a chaŋ ti yoli. A gba ta ka a nyami, a ni daa chaŋ ti paŋ ba yiri so kawaŋkpaliŋ la, n kura ti bahi mɔni ka o karita gili na, hal suuna yi beni gba, o yi ti be a be ni ka o ti kanna, a ŋmaligirimi. Chaŋ ti yoli lala Mani kawana n maa yɛla ya sani ka ŋɔ. yaa bɔri n chaŋ ti bo Chaŋ ti yoli sabili lala ka o daa zaŋ li yo. Ʒiri la ni nya. Sabili ka o daa zaŋ li yo. Ʒiri la Ba ni bi nya. yoli ka nyini. A ni daa noi niŋ a suuna shɛli la, ma mi suuna piɛɣu maa, a daa zoom na. A daa zoom na ti niŋ. Ayo ni ku ʒi yiŋa ka bi niŋdi binshaɣu ayo ni ŋmaligi ha ŋɔ tii bi yi puuni to Naawuni tooi kpali chɛ ka n chɛna n ti nyɛ paanu zaŋ dolli m mi bi nyɛ yaa ka n lee ku nyuli la bee n nyuli la tɛha shɛm maa Naawuni tooi ku niŋ Kpɛ maa n nyɛ paanu hali yi kuli bi nyɛ dee shuga birɛd gba ka nyɛ dee bota birɛd di naan tooi. Wula! Eh? Wula ka? Ŋa ba alizinsi m-mali o. Oi! Ka alizinsi ka bɛ yɛli yɛ a'a. Ŋɔya! Di piligi baa bee di pun niŋ doomi? Di piligibu n-na bala ŋahiba. Ai! Doli pa taali ka n yihi o n yihi o alaka alaka yɛn ti ma. Ŋahiba n lee yihi o ni alaafee timbo 1 million ti a. 1 million? Eh. Di beni ŋuna? Eh, di beni ŋahiba. Oi! Gandhi. Wai! Hey! Nyama! A kpuligira a nina yaa dini man ni yihi alizin shɛb ka ʒiya ŋɔ. Bɛ ka tuuni. A ni maagi a maŋ ka n yihi o ka deegi n waa miliya nyin maa maa maŋa. A baŋ la a bee o? O daa deei nyama zuŋɔ dali ka n daa deei n daa da guya n da naan sariti n chɛ ma ka a zaŋ ka a zaŋ dee n fa n bo n zaŋ ti ma ni di ti muɣisi ka di muɣisi ŋɔ maa ma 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 fa a bahi oi n yaba a nim n yaba a nim ɛ nyɛ nyɛ ŋɔla bɔŋɔ Ai mama ya wa miliyan o. Eh? O yuli. O yuli. O ai, kani kani yi ti shɛm maa ba. N nyɛ sabata kani yi ti shɛm maa. Wai, sabata n ti ŋɔ. N ti ŋɔ. N ti, n ti. Sabata saɣaya n ti ŋɔ, saɣaya n ti ŋɔ. Gba ka yɛn kuli yiŋ ti yɛli n na gbubi tia bɔri paani shee ka ka yi lan niŋ ka di lan kpaari bara. Saligiri nyɛ Naawuni. Ina ko bɛ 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 ina ko bɛ. Saligiri nyɛ Naawuni. Ina ko bɛ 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 ina ko bɛ. Saligiri nyɛ Naawuni. Ina ko bɛ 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 ina ko bɛ. Saligiri nyɛ Naawuni. Ina ko bɛ bɛ bɛ. Nyama, yi nyɛ ni n zaŋ ya na yili ŋɔ maa, n zaŋ ya mi na ni ti sɔŋ ma ka ti gbibi dundɔŋ. M bi zaŋ ya na ni ti wurim dundɔŋ ŋɔ ka chaŋ. N zaŋ ya mi na ni ti gbibi ma n-tabili n daŋ. M bi zaŋ ya na ni ti wurim m mini n daŋ ka chaŋ. Doo kam suhiriya Naawuni ni o kpuɣi paɣiba ka bɛ tiri o suhudoo. N yɛla Samara, o lan niŋ a binshɛɣu, nyin di garig o, nyin chɛla ka yuli m ma. Oo, Naawuni ni bɔh a ka a barika a tooni ni a nyaaŋa. Mani. A sabigi ka bali, bɛ bi yɛli ni doo kam ŋun sabigi ti ŋmari kuɣu ni n-nyɛ o. Oo, m pɔna a nya yɛmɔnima bi ka a barika. Wɛji ti ma yaa, kaman a mini a yidana ko n-beni n-diri yi maŋa, ka o ti chaŋ ti kpa bia sanna ka bi lan yuli nya ka a ŋmani binshɛɣu. A ka a barika. M pɔna doo kam nyɛla baa. Maimuna, doo kam nyɛla baa. Ok, Maimuna, doo kam n-nyɛ baa. Din ŋɔ wuhim ma a ba o ni nyɛ ba so. N wuhim a ba ni nyɛ ba so. Ɛɛ, wuhim ma a ba ni nyɛ ba so. Ka lan ba ka a boli baa. N pɔn na ni bi chani ti yɛli ba ni a ŋun pɔn ma. Amaa nyini yɛli ni doo kam nyɛla baa. Ka nyini Ka lan yɛli ba ni ka a doo boli kam nyɛla baa. baa. N ba ka a boli baa Naawuni ni bɔ a, a ku niŋ a barika Samara din yo a samli ka naɣila ʒiri ka naɣila chana yino mi taɣimi deegi a nuhi ayi. Naawuni ni bɔ a zuzuo ka a ti chɛ ka o boli m ba a baa. A ni nya a tuma ni o chaŋ ti yɛli m ba. A yab doo n-nyɛ baa. A ba ŋun dɔɣi a, ŋuni n-nyɛ baa. Hali a ba ŋun dɔɣi a, o ni tooi boli ma baa? Eh? Ka a ti booni ma baa? A ku nya ma maa, m mini baa ŋmani taba. A ma, a ma n-nyɛ baa. Shɛja n-nyɛ a. A ku sabigi wuhi ʒiya ŋɔ maa, boli woligi a mini ba lɔɣu. Ba ŋɔ a zinli ni mani. M bi bola baa. Maimuna o tuma mi hali nti yɛli ni doo kam nyɛla baa. Dini n-nyɛ m bo o ka doo kam nyɛ baa ka a ba so ŋun be yiŋ maa o mi ba gbuni n-lee nyɛ o. A bi tum gala ka kuna ka ku tooi gbaag o ʒini saɣa so. Ka yɛ ya ku tooi boli a ba ŋun dɔɣi ku tooi boli ma baa. O ku tooi boli ma baa. A bia m-boli a baa bee ma? M ba yɛm o la yim yili ŋɔ. Yim yili ŋɔ. Cham yima. Chama chama. Ba n-ti Chama. pam kpɛrina yili ŋɔ. M ba gani ka chɔ din tooi beni Baba kuli. ti garigu. O pa ti lan labina yili ŋɔ ti wuhi o. Dima maŋ yili maa ni niŋ maa yubu ni bɔri shɛli yaa dini yɛn niŋ yili maa ni domi nyini n-yɛ walijira so mi niŋ a fini nyini niŋ o ganni so yi yɛra ka a yɛli ma dima maŋ yili maa ni a A niŋ ka n zaŋ napɔŋ kpaa ŋɔ n-sa tiŋa n-naŋ li binshɛɣu bee n-nya. Ɛhɛn, a ni duɣiri ka n diri maa yaa? Man jɛmi ka di ŋmanila kaman m paɣa duɣiya ka m bi di. Man mi ku ŋmaai, a mi ku mɔni saɣ shɛli gba, yi vandi saɣim maa gba, so yi ʒiya di ŋmanila n gbiɛ nuu saɣ kpuɣ ma ka a niŋda. Nyin bɔri ni niŋ la ka a chɛ dibu. N bɔrimi ni niŋ la ka nyin ta ka a diri so zunzun ŋubiri ŋɔ. Bin chɔɣifu ŋun ku tooi labi nɔbili kuɣili ŋɔ ka a chɛ dibu. Kpɛma yim sambani nti nya a taba. A tab gba mɔri ni, a tab gba mɔri ni n-lirigi bɛ nyinvɔɣu bahi wuntaŋa. Bin chɔɣifu ŋɔ ka a paɣa yin chaŋ daa nti dindi wahala ni kpe daa ni daa zaa yɛli ni bɛ ku lan kɔhi salinvɔɣu mini bira ti ma. Salabilinim ʒishee n-daa chaŋ ni nti yaai salinvɔɣu alo ka dibayi kɔhi n-nya biɛla daʒiɛri kuna ti duɣi. Bɛ daa mɔŋ ma mi. Liɣiri lan daa mɔŋ mi la salim vɔɣu ŋɔ ʒe kɔhibu. Di ŋuna a yiŋnim sani ka di yi. Daa bɛn daa wum a saraachi maa n-daa yom, ka lala laa liɣiri maa bɔ ka a zaŋ li niŋ? Ariziki ni ku ka a zuɣu ni a ku bɔ a ka bɛ ŋmaagi a saraachi maa. Ti daa yom, ti ni daa bi booi, ka lala liɣiri maa yaa a yiŋnim maa zaŋ li niŋ. Din daa nyɛ daangi la, daa shɛli din ʒe ŋɔ dina, dini n-nyɛ saɣiduɣu di ʒe bee di biɛhi ni. Ka bɛ mi a tab ti yɛn kuli do dinnim maa zaa bɛ pun daari li mi. Ai bɛ pun daari ma, man ni kuna Chɛ yili nyam ŋɔ, ka a ka bi kuna dirili ni ni tiri o bini o ka diri. Ŋuni Chɛ bɛ n diigi shuu n-gari kambuu. Ŋmanpu doo ka o la n diigi shuu n-gari kambuu. Ŋuni n-yɛn diigi shuu gari kambuu? Buban banza. Buban banza wanda bai son aiki. Nwa, buban banza. Ke namiji. Nwa. Gari ya waye baka dan waye ka suna cikin gari. Suna bi da kun su kawo da yaran shi da matan shi su ci. Amma gari ya waye ka doki kambun ga ka yawon guwan ga duka ka te aiki ka te wurin aikin ka ka kama kazina kana ci. Buban banza kana Nwa, sata. a lihiri kambuu shɛli ŋɔ ni guli so yili maa ŋuni n-tima li. Laa kambuu ŋɔ maa. Ŋɔ yɛ kunya. Nyini. Ni bɛ yɛn nya shɛm laa ka a gba bɛ yɛn nya. Ma bɛ yɛn A bɛ bɛ ee a dɛngbɛli maa ti zaa mi li mi. Ni kuli bɛ yɛn nya shɛm laa ka a bɛ Wai yɛn nya. wai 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 wai. Ŋuni. Ka daa ni nya shɛm maa din ka a yɛli maa. Ka pa dina ka dini. Yɛm ʒiri ka ka a diri fu. Zunzun ŋubira. O naaya. Zunzun ŋubira. O naaya. A chɛ a tabi zaa chaŋ para ŋɔ a ni tooi chaŋ para. Ŋuni. Nyini. Bɔɣu niŋ pala, bɔɣu niŋ pala ka ku tooi chaŋ pala. Bɔɣu bi niŋ. A kami, a kala kubu. O, a tabi A tabi zaa ŋmahiri yaaye shɛri ŋɔ. A a a mi she yaaye. A ku kura yili ŋɔ hali. A taba, a tab gba ni shɛri shɛda nima, ni shɛri kapitaan nim la, di diba la ka a mali. Bɔhigu luna labisi ma. Duu yibu din maa beni. Ni duu takahi dirifu, duu yibu din nyaaŋa shɛli lan kani. Chɛ ma n-ti bɔhi a taba ka kpe nti lihindi adaka puuni n yɛn kpali maa ni gba n ku ku bukaata nti ku nya fali zalim bihi bɛ tɔɣifu ŋɔ. Safoojɛn na mi N-waya ka shɛli kam paɣa gaŋtali ŋɔ maa di shɛjɛnta ka ka a ʒiya niŋdi ma ŋɔ. Wai ka ma shɛjɛnta ka duuri wanki. Duuri wanki. N-waya a gbubi to zaŋ bia maa kpɛ duu ka kana n-ti mɔɣisi a zuɣu n-yɛli ma ka a nya zaŋ bia maa kpɛ ti zali. Ni maa ke mokulele ni ke na be mokulele o duba ke na da kyau duba ke na da kyau Kpali maa ni ni wani tali. Wula. Ya wula. Na, Samara n-jabiri. N-jabiri. La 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 nyɛ n-dan Samara n-jabiri. Bin gari ka yaa zaŋli na ti zaŋ sɔŋ ŋɔ maa boo. Ka n gbaagi a yɛm ʒiri ka bɔɣa bɔri dundoli ni. Di daa miliya bihi ŋɔ maa yi po ti zaa ni yi yiɣisi ni yi daa ni yinsi yi mi ni ku nya ti ŋɔ kpaan kpa ka buulo. Dama yaa mani ni pun be dundɔŋ ŋɔ ni ka a kuna a je ka yura mani nya n goli jira. So yɛla chaŋ ka chɛ ka ka ti zaya puhiri o. Meme yura ka taali ma ku saɣi niŋ a shiriku a ku tooi niŋ ma shiriku gba. Ka zabili zuɣu ka n kana kpe n kamina ni n ti tim sandaani maa yaa zo Naawuni ka chɛ n taali ni kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni dabisi shɛli ka tum miliga zuŋɔ dabisili ŋɔ n bɔrila sandaani a sani di zuɣu ka n kana maa. Samara, eh, a kamina ni ti chɛ a taali pam. Fom Naawuni. Mama n di pun tuni n-tim sandaani. A ni yɛli ma di paagi a puuni viɛnyɛliŋga. Di paagi a puuni viɛnyɛliŋga. Tɔ! Man ni pun bi gbubi a taali. Pumpɔŋɔ ka a pa labina ni a ti zani ni bɔra shɛm. Samara. N bɔrimi yaa nyin da yi pahi n zuɣu ka ti niŋ ti ni yɛn niŋ binshɛɣu maa di naai maa. N bɔrimi ni a pahi n zuɣu ka ti mali doo maa n-zali o zaashee. A ni nya biɛɣu ni yi ku neei ka n tahiri hɔhɔhɔhɔ gindi maa ka yɛtɔɣa shɛli nyama tia ka naŋgban yini o lee chaŋmi ti zaŋ sɔna. A wumya? Tɔ! M bɔri ni a niŋ binshɛɣu. Suuli, ti bi lee duɣi bindirigu yili ŋɔ. Din pahiri ayi, so bee lee paɣi doo maa nyaŋa. Din pahiri ata, so bee lee n-chɛ doo ŋɔ. Ɛɛn, ya so bee lee n-chɛ doo ŋɔ. A wum ni yɛla maa? A wum ni yɛla maa? Ni ku bɔri binshɛɣu a sani zaa m-bala. Ka ti chɛ ka o baŋ yaa ni paɣiba n-chɛ ka doo nyɛ doo. A wum yaa? Wula n-chɛ ka di ku mahi? Tini n-dii niŋ o lala alayaansi maa. Dundɔŋ ŋɔ di ku yɛn maani. Awuya, awuya, abi, abi, awa, awa. Samara. Samara. Kama a ku su duu ni. Yimma. A yaa jiri ma o. Ai, n yila samban puuni ka pɔi. O sa kana ti pahi. Achima kaman ku yi o yɛli ka doya. Di sa ŋmanila guma ti niŋ samara. Samara man gbuni bi garigu o sa kpahi. Ai, o sa kpahi ma, ma sa niŋ o manta. Oi. N so ni paligi shɛm. Man sa ku domi. Amaa n sa ku niŋ mistake n say sili. Di sa ŋun mahi ma m biɛhi. Ma diɛɣu ni di neemi ti naan yaa kacha. Ma damdi ma maa mi di ku saɣi niŋ lala. Ma ku zala a nyaaŋa. N su ka ku maani. Ka chɛ di biɛm maa na. Ʒɛri ma na. So ni bɔri ni ti duɣi salim vaɣi ti ni ku duɣi biɛhi ŋɔ ka chɛ ma ti yɛn tim. Ma ti ko. Suɣuro, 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 suɣuro. Kpapiɛliga! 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 Memuna. Samara. Now, n pɔŋ ifa zaŋ ma lɛbi asapeli sa n lihiri ka n lari ka tabi tabi nuhigu. A chana. Bee bo ka i nya ka i ni nyam la? Diɛma ni ka a chana. Ka damba daa ŋme m-bɔŋɔ gba. Zama di chemi, a maa mi yira. Bɔ vubvubli la. Blue Beats. Hey, Indian kama ma ho tiki studia Batala mama na jemi ni kala pudia Bumfu ma pudia namda gbele pudia Yilambala ma ho diya kudia Achima mami kpatela ma so la ne. Nka. O sa mo la ne. Hey Samara hey. Nim puwa. Nim puwa ka baŋ. Ku yɛli ma di ti nyɛ. Ɛhɛ, to A ŋun pahi Maimuna zuɣu. A pahi Maimuna zuɣu din wuma o. Wai ai man biɛni ba di tuɣi man je do munafiki yɛltɔɣa. Oh. Ba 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 Nyimne hey hey. Ŋuni. Ba ba Nyim Maimuna nyini nyini. Ba ba A to bama. A Maimuna nyin kan ku purim pa. Nyini. Shiji. Man ki zaŋ lɛbi yɛri. Man ki zaŋ lɛbi eh bini. Alewa n mɔɣiri ka n paasiri ti taba. Eh man ka zaŋ yi zaŋ lɛbi bolli ŋmɛri. Jimna jimna. Shiji. Naan fa bala. Koi. Amusu samara maa Maimuna maa saɣim mom shɛm maa o. Oh! Maimuna ni chaŋ ti yɛli a ba. N chaŋ ti yɛli a ba. Ka n kpɛri lamba o yi. To, mi ni kpɛna shɛm pii niriba ayi maa beni maa di niŋ ma nyaɣisi. Maimuna, a mini Samara n tɛhi ni kpɛna ka yi beni maa yi zuɣu ka n kana. Alaafee ka n doli ka n kana maa. Di saha kuchaɣu n dee n zani ŋɔ maa ka yɛli din tahili. Yi zaaha zaɣ yino kam mi ni yi kpɛrila nyɛ a papa. Yi daa miliya niŋbu dali mi mi kaman daa nyɛ abuchangu. To yɛlimaŋ mi n yɛra o malimi la saawara shɛli di bi niŋ ma nyaɣisim ka di nyɛ niriba ayi ŋɔ sunsuun yɛtɔɣa n-nyɛ wula ka yi yɛn mali yi yidana ka doo maa ka o suhu yubu ku tooi niŋ o yiŋ maa puuni doo maa yi ku koli o duu o nɛma yi daɣi yi ku paɣi nɛma maa yi ku duɣi bindirigu ka o di bindirigu maa ka paɣi Naawuni to di zaa di bi kpa gba ka bɔ zuɣu ka yi niriba ayi ŋɔ ka yi zaɣisi ni yi ku lan kpe duu ni ka be yi ni ayo laa biɛhigu maa di viɛla A yuli maa paɣaba ala ka a mali paɣa yino ka m mali. Di saɣima jɛrim ka a tɔɣisiri ma. A na mi ku wum ka so mali paɣa gaŋa ka mali yɛm. A ni ku zaya ŋɔ a mini ŋun daari tɔroko boori ni ka bi kuri nɛma ka gbɛra, a min o zaa nyɛla yim. A kari hankali ni a kana ti saɣisi ti ni niriba ayi ŋɔ maa. A ni daa nya a bochaŋ ŋɔ di zuɣu la, di zuɣu ti shɛm di yaɣa yi. Ka ti ni bi kpɛri o sani maa. Nyam sheegi n taka. Chaŋ bɔri ni ti kpe o sani hali. Nyin kuli ma nti zaŋ a paɣa maa na nti ti o ka o kpe duu ni. A mini ku bɔri a ni tooi kuli a ka n ti fuɣi ka gbani ka o niŋ a ma A ni tooi ku kana nti gbani ka o niŋ a nyin bɔɣu maa ni sheegi nya. Chɛbisi mi yɛli ti ka ti wumdi ti ku be ka namda sabila. Paɣa gaŋ so a mali o yɛla bi tɛha a naɣ yɛn saɣisi niriba ni na ni bi saɣisi la niriba sambani ni maa ka yɛm maa din chɛ ka a kana. O lee mali ya ma paɣa gaŋ ka o mali. Nyama n paɣa gaŋ maa o so yi. Ʒibiɛligu ʒibiɛligu faashee zukuɣili. A ni yi zuŋɔ paɣiba yin kuni doo yili shɛm ŋɔ maa, nira yi lahi yɛn zaŋ li ni o bɔbili bɔbili bee o boli li kpam, eh, Naawuni zuɣu yi ku ʒini n-yɛn ŋahi galimi zuŋɔ ka a tab ban wumda Naawuni zuɣu ka bɛ ʒini dabba ya n-dɔɣi bihi ka di bihi maa daanfaani ka bɛ banim di bihi maa daanfaani. Samara, Abba, dabisa ti ŋmani pahi zuɣu bee? Bee yuma ti ŋmani pahi zuɣu bee? A ni daa nyɛ bia yiɣisiri na ti sunsuuni ŋɔ, ŋuna daa be fɔŋ ŋɔ n-ka bi mi a? Eh? Maa taba maa daa chiliya hal ti booni la yimbia bila. Bɛ o ka dagɔra ŋmɛri tab dundɔŋ ŋɔ ni, n-ŋmɛri tab samban ŋɔ ni, ka m mi ni ka bɛ taali. Dama hal man ŋun nyɛ a ba ŋɔ, n daa mi ku ʒiya ka a kpuɣi napɔŋ ni a yi a ma duu ŋɔ ti yɛn yi Naawuni zuɣu ka ka n ni maami. To zuŋɔ afanim yi ti yɛla binshɛɣu yaa ka a hankali bi deei li, zaŋ suɣilo. Naawuni zuɣu viɛlim di nyɛla dahima ka Naawuni zaŋ li dahindi paɣaba. Paɣa yi ku viɛla ka bi maagi o maŋa, o bi yɛn ʒini doo yili, to o mi yi ʒini gba o yɛn kulila Dagban daam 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 bee ŋun dɔɣi bihi kpe n-dɔɣi bihi kpe n-dɔɣi bihi kpe n-dɔɣi bihi kpɛŋ ŋɔ. Man yɛn zuŋɔ yɛn ŋahigimi domi n kɔhi n yɛm zaa zaŋ ti a ka di bi nani. A nya a yidana maa ni daa kana ti bo a a papa n-zaŋ ti pahi o paɣa maa zuɣu maa, nir dii bi bɔri paɣa yiriŋ. Yɛli bɔbigu n-chɛ ka nir bɔri paɣa nti pahiri o paɣa zuɣu. Kaman a beni nyin nachimba nti yiɣisina m-me yili ka mali paɣ gaŋa. Hei! Nachimba, nyin bom paɣa zaŋ pahi a paɣa maa zuɣu ka bɛ niŋ paɣiba ayi pɔi ka yi naan kuli yili maa ni. Pandaa m-bala. Nir n-tooi lan bɔri nti pahiri o paɣa zuɣu ka yɛli o paɣa maa n-ka viɛnyɛla ka ninkura ka kpamba yɛl o, A paɣa maa ni be shɛm maa, nyam paɣa na ti pahi o zuɣu, o yɛn ʒini gbibi o bihi ka gbibi a maŋmaŋ n-gbibi yili maa pahi. To zuŋɔ ka yɛn ŋahili, a nya a yidana maa, a papa ni daa bo a ti pahi a walijira maa zuɣu maa yaa, eh, o walijira maa, o daa malila puɣibili ka o je ni o kar o domin bihi beni. Ka bia maa kɔŋko o yi kar o, niriba ban bi lihi paagi bɛ yɛli ni o kpuɣirila paɣaba na ti kariti ba, ka o kpuɣi a na ni a ti mali o dundɔŋ maa, ka o daamiliya maa ka o kpalim ʒini ka a gba kpalim, wajira maa kpalim ka a gba kpalim, ka a chaŋ nti dihi ma ʒi, ka a chaŋ ti dihi ma ʒi. Bo ka a bɔra Samara? A bɔra liɣiri din yɛn neei biɛɣu m-bahi mɔni bee bɔ ka a bɔri ni a niŋ? A bahirila mɔni. Mɔni bi ʒi paɣa zuɣu. Ka liɣiri zuɣu ka yi zabiri bee dooni zuɣu? Samara. Din ka a yɛn yɛli? Din ka a yɛn yɛli? Naawuni zuɣu ka nyini n yɛrila nyini nti tabili a mini a tab zaaha ban be dabili biɛɣu kam ka di nyɛ sintaŋ. Naawuni zuɣu yi bi niŋ hankali. M puhila Naawuni yi yɛn kpimi n-kpe buɣim ni yi ni maŋmaŋa ka ku nya alijanda, balee yi ti nya li ka di paagi yi laamba. Bɛ a bi mi ni paɣa yi be doo yili viɛnyɛla n-jɛmdi doo maa viɛnyɛla, di daaliheri ni tooi nyahi o ba taali ka Naawuni sa zaŋ o niŋ alijanda. Saha ni ka n zuɣu n yɛn ti a la taarihi ti daanabi saha. Doo ni daa gɔra ka yɛl o paɣa ni o ni gɔri ŋɔ maa o bi niŋ o yɛda ni o yina ka chaŋ ka paɣa ŋɔ ba ti biɛri ka ba hali ka ba ŋɔ ti kpi ka bi timna ti yɛli paɣa ŋɔ ka o yɛn ku tooi chaŋ yidana ni di chaŋ shɛli hali ka paɣa maa ti ba ŋɔ ti kpi ka doo ŋɔ kuna ka o yɛli din niŋ ka o Ka a ba ti kpi gba ka a kuli doli noli maa ka o yɛli ii ka dabiɛm gbaai doo ka o chaŋ ti dii m-bɔhi anabi n-nya m paɣa ni niŋ shɛm ka o yɛl o yaa to a paɣa maa ni niŋ binshɛɣu maa n-doli a noli maa o ba maa dii kpɛla buɣim ni a paɣa maa biɛhigu maa zuɣu bɛ zaŋ o ba ti niŋ alizanda ni Samara a bi bɔri ni nti kpe alizanda n-zaŋ o paɣisaribila naanzuhi ka jinjam so bi nyɛli o ka pɔbisi buɣu bi nyɛli o. M po Naawuni ka foon nimbihi ata n-nyɛ hal nimbihi pinaayi gba ka dini n-nyɛ li. Naawuni zaŋ paɣa daalijanda n-zaŋ niŋ doo napɔŋ ni ka ti yaa ka ti binshɛɣu. A bi nya yili ŋɔ ni me shɛm? Duri ayi ka n daa me, n daa bi sɔŋ li ka ti kahi kuna yili ŋɔ. Zuŋɔ din n-nyɛ li maa, di yɛn tuumi maa. Naawuni zuɣu a bi niŋ hankali. Eh, ma yi malila ba yiŋ ka beni maa, a bihi ti bɛn mali ba yiŋa, a dɔɣim m-bɔŋɔ kpe, n dɔɣim m-bɔŋɔ kpe, n dɔɣim m-bɔŋɔ kpe. Di yi bi niŋ, to amaa a bia ti ni dɔɣi o yidaan yili ka ka o yɛn kana shɛli polo ti dɔni vuhi biɛla. Di chaŋ nti niŋ suɣulo n-jɛm duu maa ka pirim a nyintaa maa zuɣu n-nya a future din ti yɛn bahindi shɛm. Naawuni zuɣu hal di yi zaŋ ni n kana ti jɛmdi a yidana maa, m po Naawuni zuɣu ka a nya a ni bɔri shɛli din nyɛ alijanna ka nyɛ n-tabili ma. Naawuni zuɣu ni kana ti jɛm a yidana maa. Kɔi! Lala takahi maa zuɣu ka Naawuni yɛli ni paɣa yi jɛm o yidana o ni to alijanna maa. Naawuni gba zaa mila wahala shɛli din be din ni. Naawuni mi wahala shɛli din be di ni. Ma Naawuni naan tooi yɛli a, paɣa ŋun kpuɣi o maŋ hali ti da iPhone 11 bee 12 ni to alijanna, Naawuni bi yɛli lala. O bi yɛli paɣa ŋun kpuɣi o maŋ hali ti da goli jira dashi 5 ni to alijanna, Naawuni bi yɛli lala. Ka ni paɣa ŋun kpuɣi o maŋ n-diri o yidan noli ni o ti kpi, ni ŋun Naawuni ni yo alijanna o sani yo. Naawuni mi wahala shɛli din be di ni, di zuɣu ka o yɛli lala maa. Ŋun bɔri alijanna ka o niŋ, man yɛri ni biɛɣu ka Naawuni bi nam ninsala di o sa zaŋ o niŋ buɣim ni hoo. Naawuni ni maaya pam ka o mali suɣilo ni o sa zaŋ o dabili zaŋ niŋ buɣim ni o nam ti mi ka nam soya ayi zaŋ ti ti ka yaa ni soli ŋɔ kundi alijanda ka soli ŋɔ kuni buɣim ni nyini ni doli shɛli din ni ka a sa ti yɛn bahindi maa ni mali shɛli m-bala yaɣima a baŋ ni a ba nyama malimi shili labi yili maa ni labi maa papa yiŋa bi niŋda kam bi niŋda kam shɛli ka lihim Naawuni a bi di takahi a bi yihiri takahi n ni yɛla shɛm m-bala. Naawuni zom alahiʒaabila nambɔɣu, alahiʒaabila chaamani, ka ti o nyɛvul wɔɣinli ni alaafee. Ŋun daa yɛli ni a na bi saɣi vuhim ka ʒini vuhim zuŋɔ ni a ti kurigi ni a ni diri wahala yuri samli. Adashana jankuno, osoma ka niŋ confused. Popsi ka nyina m-paana, o bɔbnima ka nyɔɣa dɛɛdi. Ka tiŋgbani ŋun yaa paana, no shaking. Abanananwa, m-bite mother, bite pikin, wumina. Abanananwa, n-doli din ŋmɛ ma kpɛma din mi ma pira. Samara. Awa paɣa ŋun je o yidaan jɛmbu Naawuni zuɣu bihi yiɣisira bɛ n-di a wahala. Chaɣ n-kpa Bɔ ka nyari ma? Maami, di bi tu ni o yi ka di ŋmanila o kala paɣa. Di zuɣu ka man maani ma. Mali mali niŋ ma niŋ ya late. Naawuni zuɣu paɣa ŋun gba n-ʒiya n-ŋmɛri o yidaan nyɔɣu tip tip o ni Naawuni o guhimi o dee. Samara, a niŋ ma mi yɛda naai yaa? N daya, maami. Di tu ni ti beni ka wumdi ti laamba yɛtɔɣa. M ba ni boli ma na ti yɛli ma shɛm maa, maa wuna man ku je biɛɣuni chiyaama buɣim ni kpɛbu yɛtɔɣa. Dinzuɣu ka man saɣi ti m baaba noli maa. Man ŋɔ ka yɛtɔɣa shɛli nyɛli n biɛri, a gba ni ku bɔri ya nini kamina ti tim sandaani, ka yili ŋɔ ka di ku maai ka ti beni, ka a gba sa di a doo yili daanfaani. Kai Samara a nini kuuya. Samara a nini kuuya pam ka biɛla. Alijanda ka n bɔra di pala nini o puuni. Samara Naawuni ni bɔhi Munafiki nya nyini a ni tooi wurim dundɔŋ. Dabisi shɛli a ni daa kpɛna yino dundɔŋ Samara ni daa ku yula n daa ku baŋ ni tiŋ ŋmari n ku nya. Maimuna bee n yɛn wurim Ihi n bi bɔri yɛtɔɣa n jɛvuri Samara n bi chɛ a taali dunia ŋɔ hali biɛɣuni kiyama ka Naawuni n-nyɛ ma amaa yino dundɔŋ ŋɔ Naawuni n-nyɛ ma dama mani n daŋ a na yino ŋɔ bee ka man daŋ a na. Di bi shɛri yaaye, chinchina ka di shɛra. Di chinchina ka di shɛra, Samara a nya a tuma. N biɛri ŋɔ di ka naŋgban doo maa n-zaya maa kamina ti tim sanda. Bo ka yɛn niŋ o? Vɔɣu n-yir o. O ku zaya ŋɔ bo ka n-yir o? Gbale nyini. Nyini m-bi nya o ka di ku kura. Samara, dama lamp m-bala. Dama lamp m-bala ka di ku kura ka a baɣisi chaŋ ti tim sandaani ti o. To di viɛla. Di nyɛla kamani alizamana m mi na gbaala gbaag ka a ti yi nyaaŋa di viɛla m ma bɔhi so na ti pahi a zuɣu na. Di bi nya ka nyin yɛn ti ma. O ti yɛn larigi ni o lan bo kom shee. Mina domina a fiiki nin sabinli be ka bini din yo a sabili n niriba ayi maa. Bini moto maa shee ka ma. Ami na na ba. Di bi nyɛla yurilim. Di bi nyɛla yurilim. Ti vam. N je bɔ ka niŋ. Yɛ ti vam. N je man bɛ vam. Di bi nya mani. Di bi nya man zuɣu di nyaŋ yurila. Man zuɣu di bi nyaŋ yurila. Ma eh like n lan pa so yili ŋɔ di zuɣu ka a de power n niŋ ni a ni bɔri shɛm. Di bi nya ma Samara di ku chɛ kpe ni kpe yɔn bo so na nti pahi a zuɣu. Di nyɛla bɛ bɔrila paɣa n pahiri so zuɣu ka di lan maa ka o nyɛ homework na Samara a ni nya li. A nya li. Naa zuɣu n be mɛ ŋuna o ni be shɛŋa di ŋmanila o na mi pirigi pirigi bahi ka bi ti o. Bee yɛlim ʒeega. Yi yɛlim ʒee naa zuɣu yi mali problem kaman. Baby. Baby, my baby, my love, my everything, my sweet potato, my everything, my baby Samara. Ah, wai, mami, na wai, abba, ka bo agoy. Wow, wow, wow. Wow. An to kuma ba. Fo na saha shɛli ka ba ku chɛmi. Na ku saha shɛli ka ba ku chɛmi n zaŋ kuma maa kuma fo mi yam. I'm telling you, a ba ka ŋɔ ka ya. Ye saha shɛli ka o ku chɛmi ye kan so ku ʒiya. Na wala ma dini pa ti nyɛ dunia. Ka kana ti doli din bɔri shɛm maa, ka ti min o beni. Ɛhi, ai, ma ŋɔ yaa, ma paɣ so ŋun ti be dooyili, ka o nini bi tiɣi o yidana ka mali karimbaani, a ni yɛn ka o chaŋ ti da suura na nti goya suura. Di zuɣu o ku ʒi o suhu daritimi, o suhu daritimi. Samara ŋɔ mini ya ŋɔ yaa, Samara ŋɔ mini niŋ hankali ŋɔ ti paɣiya. Oi, asamlinga yaaye, yaaye, yaaye. Oi, ne sakwati. Ti bi nyɛla sakwati. Naawuni gumti. Ahayi, ka n ti zɔra yɛn chaŋ ti kpa paɣa puhi paɣa zuɣu yaa ka kpa ninkurigu o ku tooi zɔɣi. Wai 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 A paɣa gaŋ maa a ni ku kpa paɣa so ka o nyaŋ a maa kulima n-ti miri o bahi viɛnyɛliŋga. Di kana ya n-ti baŋ so ka di nyama ya ka di nyama ya ni sakɔriti ti bi nyarila sakɔri bɔni ka ti bi nyara ti ni ban yaa yaɣi sakɔriti zaŋ a yɛla chama ka bɔ ka bɔri yurilim ni niŋ bɔ a bɔri yurilim ni niŋ man yaa yaɣi ni mɔrisi niŋ doo n yaa yaɣiya ni mɔrisi niŋ doo Yɛm shee je tani ka ti ʒɛmi. Ŋun ʒi o zo polo mini o naba so ŋun ka a yɛn ku. Sala yɛla chaŋ ka chɛma ka a waɣa ka bara di zuɣu bɔ n-niŋ na bee a yi sabigi di zuɣu bɔ n-niŋ na. Ban dɔɣi a kpukpam maa chi yaɣa dali. Ban dɔɣi kpukpabila yi biɛhigu viɛlli ye. Ban dɔɣi kpukpabi ŋɔ yi biɛhigu viɛlli. Dama ti bela alura ti ni o ba baaji. Nduma Naawuni sara din gbuba samli. Ban dɔɣi kpukpabila yi biɛhigu viɛlli. To ʒinimi nimaani ha. Zamba piligu ye di nyaasi zuŋɔ zamba baago M bihi zamba piligu ye di nyaasi zuŋɔ zamba baago Santo biɛni zamba piligu ye di nyaasi zuŋɔ zamba. Samara, di ŋmanila yuŋ maa so yɛri ni n yɛri ŋɔ maa di kuhirimi boo? Di bɔrimi. Di to yuŋ ni zuɣu a na yuŋ ni zuɣu a na ŋmahili bee ti chɛ biɛɣu asiba ka so ai ka di lan kɔri kɔriga A nyɛ nyini Naawuni ni nyo a buɣim Naawuni ni nyo a buɣim hali n-ti bi lan nyara ka na nyɔra. Wula m-ba? Ka bɛ tom kana chiyaama dali bɛ yɛn vaagi a tampilim maa. Ka pɔhim ʒiɛli chaŋ ka Naawuni maŋmaŋ kɔŋ li laɣimbu. Ka tim o malaikanima ka bɛ giligili ka bɛ nya tampilim maa ni be shɛli, ka a bahi yoli. A nini sabigi ka bini, bin biɛɣu zaa ŋɔ. A bi viɛla, a mi lala? Wula ka a ku n-nyɛ paɣa dɛdɛ? Paɣa ni zaa, a waligira m-bala. A nya m bia ŋɔ, o su a mini a daŋ zaa. O su a mini a daŋ zaa. A yɛn bɔhi a tuuli paɣa ka o bi viɛla. A yɛn bo so pahi maa di tu ni ŋun viɛla. Ka naan chaŋ ti zaŋ ninkurigu ma mi gbanti m-bala. Gbanti m-bala. Ka goyi bala. Yuŋ a mini o dɔya o naba bi neeri buɣim. A ni ku nya m bia ŋɔ maa boli ka o bo. A nya ti ban ʒi kpɛŋ ŋɔ zaa m bia maa so ti zaa hali man gba. A nini sabinli bee ka bini. Bin biɛɣu zaa ŋɔ a bi viɛla. A yi di viɛla a naan mi din tu kamata. A wumya? Di zuɣu ni kana ka ni shɛli ŋɔ maa yaa Naawuni zuɣu a niŋ na yɛn bɔmi yili ŋɔ. Bo bo. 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 Nyini a niŋ waana ta paɣa fiɛbi tiŋa. Bo bo. A mi la n labila m maŋ ka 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 get away fuck you there fuck you. N ba a ninkuri A yɛn bo paɣa maa yaa a yɛn bo paɣa maa a daa bi vihi. A daa bi vihi. O daa bi vihi. Di bi yɛli ni paɣa o kari kari ni o bahigu so n-yɛn ti yɛn nyɛ o. Bɛ na ʒi n-yɛli la. Ka so n-yɛn bala. O ba n-ʒiya maa ka a daŋ ku tiri o la. O ba ŋun gbahirila garinsi n-yɛhiri o gbunni. Ni yɛra shɛm maa, yɛm bia ŋɔ, o so ŋumbɔŋɔ ni ŋumbɔŋɔ ni bɛ daŋ zaa. M bia ŋɔ ka o so bɛ zaa nti tabili nyin maŋmaŋ ŋun zaya. O ni o daŋ, n so o daŋ. A paɣa ŋɔ maa, o ba pu bindi be ka bini. Yaa paɣa ŋɔ, o ba pu bindi be ka bini. Wula ka a ku yɛn mali bia ka o be doo yili biɛɣu kam a be a diɛmbu maa yiŋa, biɛɣu kam a be a diɛmbu maa yiŋa ka ninvuɣ jɔrim n-ku bala. Bɔɣa bɔri yili ŋɔ. n be o tooni. Ah. Wula. Eh? Wula. Yeah. No. Biɛɣuni biɛɣuni ŋɔ n-sa nyɛ n suuna. Hal sampɔɣu n-ka, ka n ku niŋ nimmohi laa hali ka m biɛli ti zaŋ laɣiri ti ma ni m baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka suuna maa niŋ. Ka yɛri maa yaha. A yɛli maa a ku yɛlimi. Ka n ku chaŋ ti ku tum sheegi n-ta ka shɛli. Naawuni n zaŋla laɣiri maa zaa n-zaŋ chaŋ tiŋ maa bɛd. Wai! Hai! Oi! Ka a paɣa a paɣa ku dɔɣi ka a chaŋ ti fabili n yɛli a biɛli ka ŋun ti a liɣiri ni a zaŋ chaŋ ti niŋdi suuna maa ka yi zaŋ chaŋ ti ŋmaai bɛd. Eh? Din ku zama di puuni naawuni zuɣu nini ku tiɣi shɛba maa ban kuma bahi. Banima? Bani ka a nini tiɣi? Barcelona. Naawuni zuɣu maa ku yɛmi yɛmi n taɣi coach maa bin feebi ŋɔ. Oh! N pɔ ni ashee ban yɛn bahi ma yoli ka n na doli Barcelona ŋɔ ka Arsenal niŋ ti guui yina din ni. Kai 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 kai. Yɛri maa yaa. So man ku kpalim ʒiya ŋɔ Naawuni ku bɔrila ni yɛn nyɛ laɣiri shɛli polo. Bee loto ka a ŋmaa? Ka loto. Ka loto? Bet. Ah! O na gumma ka n ti ŋmaa loto a fulo gba. Di ŋun ya suuna maa suuna maa ti ni pihigi li mi. N yaba ti pun tara ti pun niŋla binshaɣu kam. A bɛ a bi bɛ a bi vihiri mi. Eh a bin lahi ŋun ka a yɛn niŋ yaa a vihiri mi. Eh a a yɛn dala a ku yɛn suhila Naawuni di zuɣu. Oh. Ka a bi yɛ a bi yɛ yi fɔn polo assembly maa. Eh assembly maa. Bibili n nyɛ o. Eh ko mi mi la fɔ bɛ a la bi vote. O nyɛla chance. To yɛ MP. MP gom. Naawuni zuɣu ku nyam ku nyam teams maa. A nyɛ. Maa pun bi mi din nyɛ shɛm. Oh! Din ku tonto zaɣ ʒiɛhi ʒiɛhi maa bani n kunkuma bahi maa. A piribi na bɛni bɛ o. Ŋuni chaŋ a bi dili maa. A piri ŋun daa yi bɛ o nyɛ vili ni ŋuni chaŋ a bi dili maa. N piriba agbajaa. Ŋuna bɛ o. Agbajaa. Pam o sɔɣu. A yi pa o sɔɣu ŋɔ a di diya. O yo. Piriba. La ilaha illallah. N yaba. Ka. Man confuse n bila mini n gbaai shɛm. Ma yin baashi yin baashi bɛ o. Liɣiri lan baani chani ti niŋdi suna bale baashibu ti baashi. Ma lan ka kobo ni ʒiya ŋɔ. Oh. N biɛli wum yɛtɔɣa ŋɔ ka biɛlifu ka ka. Ka ma di pun ʒi o gba balle n chaŋ ti yɛl o. Ka ŋɔya. A yi chɛ eh zum eh zum maa dali ka a yi chaŋ jiŋli ni bɛ naan ku niŋ fi sabilillah ti a bee? Ka niriba yɛn suhurila nyaa ni fi sabilillah ka niŋ niŋ suuna. I ka mi ka a mi niŋ maa bɛt maa a bi di. Ko Naawuni. Ui! Loto m-bala. Ai! Ai! Musulin nyɛma n ŋmaari loto. Bet ka n ŋmaari. Zaba a nya bet maa eh? Ninvuɣ suma gba din bahi ba yoli shɛm eh? Zaba a yi ti yɛli ni loto, loto, ni a chɛla eh, di zuɣu yim di yɛla ni a wumma bee o? Yɔ man di ya yaa n sɔŋ ŋam ka. Di di zani ka yɛn sɔŋ a. Di kandiri nyɛla di beni mi. Ai. Yaba. Ŋɔ fa na mi Don Simon ma. Don Simon. Ŋɔ fa na mi Don Simon ma. O kala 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 ndi soŋa. A ku shema ndi fabili soŋa. An ka an ku ka ti zinto ŋɔ ka mi la sɔŋ ŋɔ. Ka a ʒini a shee a sɔɣimi mini dɔɣisi ŋɔ hal hal nti tooi ŋma bini maa gba. A bi zɔri Naawuni. Ka ka naan di a a a fabiliri maa naa ŋmaai bɛd ka ka naan di sɔŋ. Din saha ka a yɛn sɔŋ ma. N niŋ dɔɣisi ŋɔ ka tooi ŋmari bini niŋ ma ka a naan sɔŋ ma. Bom dɔɣisi ŋɔ ti ma. N zam a di chɛ ka n ko naan so pun yiɣisi n ka ʒi kpɛŋɔ a naan a tiri ma bɛ nyɛ m mina kpɛŋɔ ɛhɛn. Na nimmoo yɛtɔɣa ka n Ka naan di sɔŋ a shɛm maa n sam yo m-bɔŋɔ. A sɔɣisim nyɛla ti sani. Sɔɣisim din ka a sɔŋ ma. Oh, kai! Lebanon soldiers! Japanese soldiers! Attack! Bula. Poison ka niŋ niŋ di maa. Mala zaŋ a ya chɛma ma ŋun niŋ poison niŋ dinni. N yaba. Oi! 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 Ah, shege guya. Ah, shege guya. Daa duurwa. Ai o gba o gba bi niŋ a bed shege. Ba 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 eh. Ba ni ti a maa, bi ti a maa di ka niŋ. Di ka niŋ. Kamar kwaale a bi mi. A mi ma maa so ka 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 a booni dee Lebanon soldiers, Bumbo soldiers, shege. Oh yeah. Shema. Ya duurwa. Ti daŋ nyɛ o gba naan ku deegi dee liɣiri da chibo shege. A ka bukaata ka a bɛ yɛn niŋ suna saa ka a mali ŋmaari Ni boliya maa ka alaafee ka n boliya maa. Domin din chɛ ka n yɛn ya ka alaafee ka n boliya maa yaa, m bɔrimi ni yi pahi n zuɣu ka ti tuhi tɔbu. Yi wumda? Tɔbu maa n-nyɛ din sani Maimuna o doo yili ŋɔ maa, m bɔrimi ni yi pahi n zuɣu ka o yubu niŋ dundɔŋ maa ni. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Maimuna n-nyɛ walijira yili maa ni, ka bɔzuɣu ka o yubu ku tooi niŋ yili maa ni? Bɔzuɣu ka di zaaha bi yi shɛli polo pahila Ibu. Ibu n-tryiri ma maa. I'm very serious. Ibu want to try me. Naawuni zo ka m bɔri ni n chɛ ka o baŋ ya, di yi nyɛla bi viɛla m mali ba n dundɔŋ ŋɔ ni, di yi nyɛla bi biɛri ban ku siɣi ma m mali ba n dundɔŋ ŋɔ ni, ka di mi yi lahi nyɛla boori bihi m mali ba. Di zuɣu m bɔrimi ni yi sɔŋ ma ka ti tuhi tɔbu ka Maimuna yubu niŋ dundɔŋ maa ni. Ni bɔri ni yi niŋ binshɛɣu ti ma m-bala. Di zuɣu kpaŋmiya yi maŋa, yi wumda? M ba chɛ a suhu ʒiya kam ni kam ka ti yɛn niŋ ka ti biɛli maa ʒiya ti niŋ. Thank you very much my daughter. Baba, a nya n yɛri ka n fo n-ʒiya maa, n suhu yiɣisiya pam. Di zuɣu kam ni kam ti yɛn niŋ n zabiti ti zo paɣa maa zuɣu ti yɛn niŋ li mi. Hal di yi ʒi ti yihi ʒim ka o nya naba zani o doo yili maa ti yɛn niŋ li mi. Kaman ti mini ba sunsuuni polo beni pam, bɛ ku bela kaman gushɛɣu ka ti be kaman bimbila. Lala ka m bɔri ni a Di yɛli ma. zuɣu polo be ti mini ka bɛ tabi n-ku nyɛ Ka shɛli n-nyɛ li, n ŋɔya Samara. Ibu ni zaŋ Samara yaa nti ti n diɛmbu maa, ka, ka, ka Samara ŋun yubu ti lee yɛn niŋ ni yili maa ni kaman bia, man bia ŋun nyɛ walijira maa ka o yubu ku tooi niŋ. Bɔzuɣu? Di ku tooi niŋ m baaba, di ku Bɔzuɣu? tooi ku niŋ. M ba naa n-deei suhigu a yɛtɔɣa maa, ti ku zala a nyaaŋa giŋgiŋgiŋgiŋ ka guri lan la. M bo. Ti ku yɛn niŋ binshɛɣukam ka ti biɛli maa ka o ʒini dooyi maa naan gafira ti ni. M bo Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ni a viɛli nyaaŋa. A viɛli nyaaŋa Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ni. Di zuɣu jɛwaligu ni yɛra maa, Ibu yiŋ baa, wali niŋ a pindi nyin niŋ ŋɔ gandi. Lala n-kul nyɛli. Ibu yi tiri a nini, nyin tirim o labisi. N ya yaɣiya pam ni Ibu kpɛhi ma nini, ka Ibu kpee n-nyɛ ma. Di ti kul nyɛla ninkura maa, Naawuni ka lahi mali sotali. Ibu yi ti na ni tooi ku ŋub o. Mani nya waala. M bo na ni ku so yuli ŋɔ maa zuɣu. Ni ku so yi ŋɔ zaa. So n kani yɛn boli lala yuli maa ka n chɛ o. So n kani yɛn boli lala yuli maa ka n chɛ o. Mani nya waala. Mani yi waani ka n yina tɔri niriba. Mani ni ku so lala yuli maa zuɣu. So lan boli ma lala yuli maa ka o nya. Papa, paɣaba ŋuni yaa, eh? Naawuni zuɣu shɛli suɣulo ka a bi zaŋ suɣulo, eh? Ka a ko zuɣu kam mi bi zaŋ suɣulo, Naawuni o ku chi ka paɣa ku o dabiɛɣu. Ɛhɛn, mbo, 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 mbo. N diɛmba, yɛli ka a niŋ ti lɛbi munaafichi lana. N diɛmba di niŋ ti lɛbi munaafichi lana. Maimuna n-kana ti yɛli ma yin fuhiri o shɛm yili ŋɔ. Ka n yɛli ya chaɣ n kana ti nya ka shiri kana ka a zaŋ a maŋ pahi bɛ zuɣu. Di saha di wuhiya ni a piila yaɣili m-bala maa. O ku piimi. Munafiki lana n-nyɛ. Ka m bɔri ni n yɛl a yaa nyini Di ŋuni a tini n-chɛ ma tini nuu karinim. Yino beni, yino beni. Ni bɔri ni n yɛl a shɛm yaa, bɔɣa mali ka n kali. Puli. Puli bɛ o. Ka n nyina paɣa nyee. Ɛhɛn, ka a lan mali jɛrilim ka mi kali, ka a nyee lan bara bee ka lala. Ka m mali bi viɛla a bihi maa ni, ŋuni m-paagi m bia ŋɔ. Yulimo. Yulimo. Eh? Awo mi. Mani mi so nimbihi ka so nyɛ ka so puli mani ku bi viɛla Garima garima garzani. Garzani. Garima. Fine boy. Fine boy m-bala. Fada a mi yuli. Yuli m-booni Chris Brown. Mbo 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 mbo. Into bracket. Garima. Zaŋ suɣulo. Into bracket. Into bracket Abinluya. Into bracket. Into bracket Jawel. Jawel. Into bracket. Into bracket Para. Dim suɣulo ana mi nyɛ azin. Ayi ayi fresh boy. Ka ban di a naŋgban pama ka chɛ a nyina ka di nyɛ la. N ba o siɣila o ba. A ku tooi guhi o la? A ku tooi guhi o la? N nyɛ naɣ kana. A bi nyɛ nyina maa dede. Doo di saɣiya mali zani so gba zani ko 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 lihimo lihimo paɣa nyaanga. A bihi ŋɔ ŋun mali gbuna paagu. Lihimo. A bihi ŋɔ ku yulima yulima yuli gbuni a bihi ŋɔ ŋun mali gbuni paagu. Timiya yi maŋa nyɛma. Nyaangu yɛn yɛ ka ku ŋmaagiri o nyaangi polo n tiriti ma a viɛ nyaanga. Ka viɛ nyaanga. Nyɛma bɛ diriti. N ba Chɛro. n nyɛ so naa ku o leeza. Mbo mbo garima gariti zani. N ba yaa bɛ ku sɔɣibu ni kuɣu naa yin sambani maa ni ba naa ku ŋmari leeza nim maa ti gbari n bala. Foma di zuɣu ni bɔri ni a baŋ shɛm nyɛla man gara binshɛɣu kam n gara di viɛla. ka gara liɣiri Maimuna yɛla ni a lan fuhiri o la waa. Bɛ ku be yiŋ ku niŋdi paapaa kaman ni ban mi la waa. Ka n lan bɔri ni n yɛla yaa, di yi nyɛ waa, dini n-nyɛ waa. Di zuɣu ka n yi booni Chris Brown maa. Di nyɛla Brown ka Brown. Di wuhiri o lala, ya waa bela ti ni yiŋa. Di zuɣu ti ni gara binshɛɣu kam. A yili ŋɔ mini a N kanna, a nyɛ bia ŋɔ, Naawuni zuɣu, a ku yɛn doli doli doli, bɛ daa zaŋla o puli mi. Ka di paai dini ka a deei. Ai ma di nyɛla a gba maa zaa lahi nyɛba. N pola di nyɛla a gba maa zaa lahi nyɛba. Ku lemi zuɣu noli ka lihi a noli ka kana ti lihi a noli to n bɔŋɔ sabili mi o deeli bia ŋɔ maa o ŋmana to n kanna to di lahi nyɛ waa yaa nyini nyini di nyɛ waa ti ni bi kana kpɛ waa wɔbu zuɣu amaa di nyɛ waa maa ku tooi buɣisi ma Ʒirila ni nya. Ba fom ka Bɔya nya ka Di nyɛ waa fom nyɛba waa maa ba walimi ka sɛ. Ʒirila nya. Wula to yi baŋ ni ti tin kpamiya. Yi baŋ ni ti kpamiya. Ti kpama. Ti kpama. Ti kpama. Okay, now let's play the game.